ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBS ꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ Season 3 ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯐꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤꯅ 9, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯍꯤꯅ 4 ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯒ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯨꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯗ, ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯗꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯈꯤꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯅ ꯁꯨꯡꯂꯥꯡꯒꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ, ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯗꯣ? ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯃꯐꯤ ꯐꯠ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯒꯤ ꯃꯧꯄꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯏꯌꯥꯛ ꯌꯥꯛꯈꯩ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ, ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯏꯅꯝꯃꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟ ꯁꯦꯟꯅꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ, ꯍꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯥꯈꯥ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯎꯔꯣ? ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ, ꯏꯁ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣꯅꯦ ꯁꯦ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ, ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯐꯥꯎ ꯍꯪꯀꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ, ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ, ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯔ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯊꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯆꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎ ꯁꯦꯡꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ, ꯑꯦ ꯏꯇꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝ, ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯣ? ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ, ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ, ꯏꯇꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯇꯥ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯔ ꯑꯃꯥꯏꯕꯔ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ, ꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯥꯅꯣꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ, ꯏꯇꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯅꯆꯥꯒꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ, ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯒꯦ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ, ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯁꯦ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯍꯟꯗꯣꯏꯕ, ꯈꯪꯉꯕ? ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ, ꯏꯁ ꯋꯥꯈꯟꯒꯗꯤ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯁꯨꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫
Numit layna. Kayam haigi hay sibu ita. Kusumna. Haybagi wadi ita. Mana haytaba layti. Sung pam daba nipa na traga nupise. Mana bu hektareng laybi tau kraba. Oo, makhong na thong na selak tini ngay walayte. Numit layna. Ado di yam pare. Nahana nang ginanakta lakseram daw ni. Ado amay bidubu kaday de gino. Maming na kari kawi hayro dana. Kusumna. Nang na nahan kay oy daw mafam da di lakte. Oy paroy da ba mafam da chatta na lay. Numit layna. Ado hayro kay daw ko. Amok sakanda na layran. Kusumna. Amay bidubu di ay na yung paliba kuldo da gini. Maming na niya tarubi kawi. Hay kraba amay bini. Numit layna. Tarubi hay ba? Kusumna. Hoy, tarubi hay ba? Ay koy kuldo da niya. Angang dagi hauraga siramda yauraba hanubi fawba na niya. Amay bi tarubi hay kraba di. Kang daba amatalayte. Numit layna. Yam pare ado di ita. Hayeng do ay noy dalak lagi. Aduga ay koy ani amukta unaru si amay bido. Kusumsu. Hoy lao. Aduga hekta unaru rasi. Siya hayram nuna kusumasu mayum tam na chat kay. Numit lay masu mata kusum na hayram libawa sindo tabada. Haraw na atay karida susalo bataw da mayum tam na nokfit chunky. Nakalamarom da na YAIPUBI sa kumdo da saka na tongli. Matcha anido su mamagi manak adway da sana dunalay. Yay pare man na makoy sa kumda pan ba tong naudo. Loon ba nungay ti hay da na kan na simli. Matcha anido sum sanaram badagi mamagi manakta sang silak to na. YAIPUBI na. Ima, asom tobi hoy gidi mabuk sulay mapu sulay. Aduga na, ima moygi mamagi mapamlum da su mabuk mapulay. Ay koy gidi amat talayti. Baba ima dagi hena. Mi toy bi hoy gidi mapu mabuk na ngamuk kasu yam na laybi hay. Laydi su laybi hay. Ay koy gidi amat ta su layte. Yam nungayti. Ay di pupu bubok layta base. YAIPUBI na. Ay koy gisu pupu bubok layramina. Isa toy bi na pitli ngaya. YAIPUBI na. Aduga hausik na kaday sakraba. YAIPUBI giwado. Mama na kumban da mabung YAIPUBI na oy na kumlakli. YAIPUBI na. Adug buro, ichan, ay koy pupu bubok na. Baba na haybada na. Lam kan batsat ki haye. Ay koy na hayeng way saura kanda. Nungay na lay na ba. Hagi lay bakta lam kan batsat ki haye. YAIPUBI na. Oo tachaw, adu di yam nungay ni ko. Hagi lay bakta di haybong achaw basu hawi hay. Adu na tachaw. Nang na hayeng way ay gi haybong hekpiyu ko. YAIPUBI na. Hekpi doy ni ichan. Nang gi thalay bakta hawba. Hay loy mak hekpi doy ni. YAIPUBI na. Tachaw, adu di yam haw ni ko. Si hay da na babong machal anido amu makhata na sanaki. Matanggi numita. Numitlay. Mata kusum na mayumpan kibalay kahit dalag to na. Kusum hoy gisumang da lip to na kauri. Numitlay na. Kusum! Ho kusum tabro ita! Kusum imong dagi toglak to na. Ay ma! Ita numitlay nang laglabro. Pare adu di. Ay angang siya. Iniyam da amuk ta piram ge. Adu gat chalasi. Numitlay na. Hoy piram mo. Turo. Ay amay bido. Uning ba na yadre? Ngaura ba ni unaning dana? Kusum su. Hoy kuiroy. Si hay do na kusum. Imong sang do na machado. Karayeng biwa hay da na. Maniyam da hayram do na. Numitlay galoy na. Amay bitarubi gimanaktam na lagli. Yaura do na kusum na. Imong lom do onsan do na kauri. Ho ise tarubi. Ho ise. Imong dagi tarubi toglak do na. Tarubi na. Hay ma. Kusum nang lagli bra. Kusum na. Ho ise ay lagli ye. Ise ga wari mata sanagi hayda na lagli ni. Tarubi na. Kakalao. Manggol sida pamu. Kari wari no sana si. Tarubi lagli ba makoy anibo kakatu na pamali. Adu ga masusang sindo na pami. Tarubi na. Kusum. Kari wari no na nang na ay ga sana si hari sibo. Kusum na. Ay gi itasigit habak amata tawbiyo hayjagi tawbani se. Tarubi numitlay da fad yan ay aduga wa hayrai. Kari tabak no nebe ama.
Numit layna. Ise haidana sum kaurage ko aisho. Ise sumdaubani. Aigise. Ikai hangoina hairabada. Aigi punsigi kongloi oijege kanjaba mahakto. Atopa lamlandi amana namlay laysankre. Aduna nupidubu tathoptuna nea. Aiga amukta tungna hanbiyu isena. Tarubina. Adudi nangi thabaksa. Migi matay manaw kaina handuna. Nangamuk nauna yumba minabani nea. Numit layna. Ahoy ise. Si matang nanaw ay iteng pangbida yadre. Isege awaman niya. Matiksa na katsagani nanaw na. Darubina. Ado din ni Pado. Nanggahana kang naramba. Ni Pado gini hayba. Karidilay. Nanggi nanakta. Darubigi wahangduda. Numitlay kumpam kangda. Latlat tawdunalay. Matagi matawduda kusum. Matado onshinduna. Hayroda na ita. Ni Pado bukanano. Nangga na hanwai kang naramba ta chawbro. Numitlay na. Natiyay ta. Kusum na. Ado din ni Pado kanano haybado. Hayroda na. Numitlay na. Nupado. Ita atay kanasu natiyay. Ita YAIPUBI ni pa tada yaiparin bani. Kusum ngak na matada. Tasada ba mitiyay nga mayeng laktun. Kusum na. Kari ta yaiparin bani hayba. Ita nang magna adugo matabak. Ay na din ang siya, isam-sam na kando na, nanggahan na kang nazaramba, ta saubara hayda na kando na, isi tarubigi manakta purak pa ni. Ado ga nang na adok patabawakal kalam gani haybadi, ay nakaludi. Amukhan na nang, ay bu nata amani hayda na ningsing lakano. Tukatsay, tasing na tukatsay. Si hayram nuna kusum, matada han na yung lamda, ama ibi tarubi daga chat lagi hayramda, yam na saung na chatki. Numitlay masu, migi mamangduda, magalak minaba mata na adum na tina sayramdo na chatkibaduda, ikaira duna, fug hagatuna, amaibi tarubida, karisu hayramda chatkitaw, adubu amaibi tarubi, hausik numitlay na, mata kusumda, wa haybada YAIPUBI hayda na mingama pankibaduda, numitlay bukhamduna, tarubina. Ibe ama, nang amukta ngay ko, pamu. Isi wa hangge nangonda wa sing na kumuko. Si hayda na tarubina numitlay da wa hanglapli. Tarubina. Hausik kusum na hayram liba wa do na takpati. Nangga ni Pado ga kang na ba nati natra. Numitlay na. Hoy isi ay mayiksing na haysagi. Yay paren ba hayri ba ni Pasya. Ay koy ga laykay amat dadalay minaba ibong amani. Mahak ay na angang oiringay sa hita train pan aduay dagi pamcheraki nung shizaki. Mahak na taba ato pa kanamabo ay kini hayda na kankraroy hayda na wasaksaki. Wasak sibong haklibani isi. Ay na husik pao ba yung panbag kang dabi lay sabi aribi ming tol pang dun layribasi. Aduga ay koy lay kay adu magdadagi ay ga ita oy na suti na zabi. YAIPUBI hayribi ni piyasiga mamama sa sangdana ng papado na laysinki. Tarubina. Oo, YAIPUBI hayba. YAIPUBI hayriba Mingsel. Ay nakangba miya masulay. Ay giyik na ba ni mahaksu. Masunang nalayriba. Kududagini. Adubo nang na hayriba miduga. Ay nakangliba misiga. Amatara. Natraga na maming manabra haybadi ay sukangde. Aduna nang di kuldudagi lakbani na kanglam gani. Nakoy kulduda YAIPUBI kaubi kayalay. Numitlay na. Isya ay koy gikulay kayadudadi YAIPUBI kaubi siya. Ay na hausik hayzak hibi ni piyadudagi henalayti. Tarubi na. Adudi nang na YAIPUBI hayribado madusoy dan oiga ni kali. Ay na hayribi YAIPUBI asisu. Numitlay na. Isya, wamata, tarubi na. Hayutasi, numitlay na. Isyegi yik na bini hayriba sibu. Kari maramgi oiga daw riba na. Nanaw do warido liba yaba oira gadi. Nanaw sukhang zakige. Isya na hayriba midoga. Ay na hayriba misiga tsak manaram batarabadi. Isya inaw pun na lamal kumina si haybagwa. Tarubi na. Nang na hayriba wado kanaba yay na Kay shubudi kaideda warido nang na kangba.
ado nang na hairiba ni pido masak hana ay kangkige ni pido gi masak hang laba matung wari pumba ay nangi na pangdalige ko numit layna hoy se ado di ise no pido masak hang ba oyna hayeng sinanaw hoy da sak sara hamatang hana samina si hay babo ise na nanaw ay busing na biribra darubina yaida kaisyo kahide hayeng do ay nganta na lagla wa si hayba loidringay imungdagi nupi ama thoglai makut nama amada lai fidibi ama pai nama amada na thang macha ama pai masil dudasu kari no khangde pangang da ngangi nupi do na hatkani nupi macha sibu ay na soitina hatkani kaisyo lay tabin nang ama loisan ba hayba se kituki ay ngonda kariso lay ba tabak nate nupidugi mataududa numitlay khangning na tarubida onsenduna ise nupi sibo tarubina ibema nupi se atay kana sunate aibo hek pokpiba imani ma wakhal se mi manadri adubo aigi ima se wakhal sungta tadaba sunate ngangna badi adumak yai aigi ima se matam amagi amaibi aphaubini maming na ketuki kawi nakoy kulgi lai haraw badasu adum yawbani na hanway numit layna hoy se aysu amay bi ketuki haydana amadi takri ise ado mataw karam na thoki bano ise imagi sibo darubina ibe ma nasina hayeng lakpada pachana hayrage nang na hayribani pido adu hana masak yengkige numit laysu pari adu di ise ayamuk thokrage si hayramduna numit lay darubi hoydigi thorakli maning hanandanasu yengammi ketukigi matawduda darubi mamada onsenduna ima laose imungda sangasi aina mapal thoglakanu imungda sumlayu haydro karigi mapal thoglak ibano lao si haydana darubi mamabu konkhatpiduna imung lomda pusanki numit lay masu magi ningsaba thunglagani khanduna haraw mayum may kay panglakli matam na sum hawkibana mathangi numit yawraktuna darubi mamabu imungda thonglon sinduna atopu mafamda sangdana bani haydana makhong punsinduna thamlamlaga numit lay hoygi mayum thiduna lagli ngasidi numit lay mauga ngaiba nati thabak sat loisinduna saka loina loisilamduna thonga lomda darubi lakpa ngaiduna lay ngasigi numit lay gi matawsida saibi madi koka ingaw ba haibada oiri wakhalda su asumna khalli saibina kaino ne ngasi sibo ai khoi ina masibo laiga ongaraba jalo aibu ngasi sibo wakhallama ita tadre khangdreda magi thokpa haidoni ai khoi no wa nganglu basu yada banina ai khoi di panglei marai ba haidoni mana asumna khanduna mangol de leptuna thonga lomda yengduna lairinga manam maga nupiya maga sangak libadu oi yausilak laduna numit laina saibida onsenduna numit laina hai saibiya sa isingadi inamana loisinbirabani sakto nang khara thiro ai thabak satkadaba lai isi siga chatoini saibisu hoina ma adu isi sibukana numit laina adu hangdana lairanu ne nangba chalu sat aina hairi se tawrura wayam nangbi sadana lairanu sango thuna sasa tawro saibi manam magi matawduda murum sonduna changki saibina liselapagi haunabi makok sulai khalabra khangdi numit lai tarubida mu onsanduna numit laina ise somda sanglasi sak hana saragane chatlasi aina haibado tarubisu hoi somna anido sak toklaba matung YAIPUBI hoi tamna lakli yauraduna numit lai YAIPUBI bu kawi numit laina YAIPUBI ita YAIPUBI hoi ta YAIPUBI imungdagi thoglakduna aima ita numit lai nang oira aidi kana oiraboi ninglore kai chatloino sida sumlakliro numit laina thabak ama chatlubane aduda lambi thokli haidana sanglakpani udaba koirena tayai pharemba hoi angang singdo si haidana numit lai koyeng yengi tarubi madi YAIPUBI bu ubada wa ngangni fawba khangkiri mamituk hana YAIPUBI da yengduna lai YAIPUBI tarubi da fat yengai
Mana dumna yenglakpada karamnanu mamitto fat handoktuna kaisu tawdaba sakpham amada laiki. Yaipubina makhoi mapadi thabak sakhiye aduga angangna maningda sanaho ado numitlai madi kanano numitlaina o ise siro somkhul thangnabadagi aikhoi imagi mapam lomdagi. Yaipubina ihe kawini aise kakalao phamulao se sida se phida sida pham ai salolake ngihaktang phambiramuko. Si hairamduna Yaipubi fataba karisu khanjalluda salonba changki. Yaipubina hek sangkhibaga tarobina makholdi ikan kanda ayengba amadi yengduna mamit imu ngangna tarobina mani mahak asini aina pena laman khomge khandana matang sa matam ngaiduna lairibasi. Numit laina karigidamaktano isina mahakpo laman khomba pamlibadiya. Tarobina lay maram mamatsaw na lay. Numit laina adu nanaw sukhang bayaroy droy siya. Tarobina hayeng nang aygi inaktalao adu ga wari sasi. Si hayramduna tarobi fuk haugatuna thongalomda thoki. Numit lay masu tarobi bu kau-kauduna tanaki. Ngay haki matong Yaipubi sa puthokduna thoglakpada numit lay khoi layramdabaduda ingang ang nakoyeng duna wakhalda. Kainone hausikta sida pamauraga kadai setkraba chakno sa lologi hairamidubo natragana athuba thabakale hausala. Sumna Yaipubi madi fattaba wakhal karisu hena khanjilludi. Shomda tarobi numit laybo hayeng lau akupa wari sasi hairamduna mayum tamna laktuna mana nga saipunduna tamlamba mamabu yengduna. Tarobina ima ngasidi nasagining batongle matam kuinadagi nasana ngaijarakpa matang sapchari soidana ima amadi abokilamal khumlagani nachana ima. Si haidana tarobi mamabu pullibadu thadokpiduna mamabu kon senbiduna kapli. Machagi mataududa wakhal tadrabi mi masak khangdrabi ketuki madi machabu inthokduna hai thadokune ha kadaidi angaubino thadokune ha. Si haidana machabu inthokni. Tarobina ima nachabu khangdrabara ima se potharo phachana. Mamabu famungda pushenduna pothallaba matong magi lai sanafam oiriba kaduda sanglakduna lairik ama thiri. Thiba yaba thirabasu phangmallakdrabadagi tarobi masado sauningbana henbana arai sakhaiba horei. Somnana numit lai wakhalduda yaipane mamabu magi oiba phanglagani tarobi mahakna yeknabi oiribasiga mana manghanba pamlibasiga manare khanduna momon nokduna laikri. Mathangi namitta numit lay ayuk nganta hogatuna mauga ngaida imungi thabak pumbaloy selamduna amaibi tarubigi manaktam na lagli. Yauraduna numit lay tarubi hoigi sumang surita famda lepduna kauri. Numit lay na ho ise amaibi. Tarubi imungdagi thoglakduna nang laklabra lau kakhalau sida pamu. Numit layna ise na hairiba misaktuga ay na hairiba misaktuga manarabanina tabak sipan taba pamdre na naudi ado ise ngarang ise na ngasi hai kibawado. Tarubi numit layda yenglakduna makoldo ikan kanda asaw konthokda. Tarubi na mabu ay na manghan mapamlibagi maram yam na saw na lay. Numit layna ise maramdo nanaw na khangmada kaidaba oiradi nanawda takpiyo. Tarobina nopidugi mapapokpa mabok hangtaktagini magi mabok asangbi haibiduna lai thasilakduna aigi ibokbu khangutakta kemkibani. Aigi imabuna magi hangtakta hangawbi amogum lahenba mabudi aina lemna tharoy mabusu aina angawa fay oihanduna watpayabu watkani aduga mabusu aina matway lawgani. Namit lay madi tarubigi wadu karino haibadi kangjaba nati adubu Yaipubi bu manghanba pamliba
mahaktadi tarubiga thengnabasi anaw mapuk ama poglakpaga chap manakri. Tarubi mahaksu mama amadi mabuk na fattaba tawkhibagi mahai pangbani haibadi khanda YAIPUBI bo yeknabani aindana khalli. Numitlai tarubida amuk onsanduna Isena karamna YAIPUBI bo masak khanglibano. Tarubina aigi imana wakhal soirabi oidringai mahak amadi mahaki maram pumba hairami. Mahagi masaksu imana aingonda taami. Aduna kangaubani. Numitlaina ado isya ibanigi apamase manarabanina hausikti YAIPUBI bo mangannaba thaurang paikhatpa yarabra khalli. Tarubina yaragani hanba oina aina nangonda thaudang ama sinage. YAIPUBIna yani ise karamba thaudang oirabano sinabiyo. Tarubi imungda sangkiduna makhutta piyom ama paiduna thoglaklarei hairaga fiyomdo bo thoktuna manungda yauriba ut adu makhutna khara laukthokduna atopa piyom macha amada setna yomsinduna numitlaida pirai. Tarubina sigi utse achamba natti mi pokloikibagi utni masigi utse makhoigi inkol sagoi nungduda hek saisillamaba makhoigi yum inkoldo tamnabada mathak makha olagadabani. Tarubina piribo ut mayomdo lausinduna numitlaina sel khara laukthokduna ise yamdi yamdre si hana katchage. Numitlaina natte sel katkanu nang aigi apama chap manai nang su aigi iteng yaudrabadi nangi ningba thungloi aigi apama su nangi nateng yaudrabadi pangthokpa ngamloi. Aduna YAIPUBI manghannaba aikhoi ani punna hotnaminaduna nangi ningjaba su thungjau aigi su ningjaba thungge. Numitlai sialdo amuk lauksinduna uttu paiduna mayung tamna lakli. Mana sum lakpada YAIPUBI hoige thongal mapa yaurakpada sap leptuna wakhalda. Numitlaina ucha hausik sairambadi yarabanisa kana uba sano aina tawdoisa. Si khanduna makokadu koirei laidana yengi aduga makhuta pairiba ut yawa fiyomdo sat thoktuna koyeng yengduna utto fat chaisinki. Loiraduna hurandi amago masadu ipa pakatna mayum tamna satki. Mana mayum yaurakpada magi maupagi nupi saibina pisaduna lairibada ubada numitlai pakatlamakado swai mangkiduna nukmi sang selaktuna machan nupigi pisakol mathak adu tamna phamtharai. Numitlaina saibina kari tauri nama. Numitlaina nangi pisibu kari pino. Saibina inama mayung sina akhet asungne pheli sina rani langni. Numitlaina adudi nangi pisa aigi amata pida yadra. Saibina hoi inama pige adu inamadi kadai satpada indoino. Numitlaina hayeng anaubi oirakanda lai thaumai thanbada innabane. Si haiduna numitlai ikaibiga tawdana imung tamna sensenki. Iri hek likai hairam liba waduda saibi madi ingakta ngakpa haibadu oikri. Anaga manadaba manamagi mataw singduga saibi ma oina ngaurakadawi. Numidangi matamni somdana YAIPUBI amadi YAIFAREMBA macha singa punna saksaminari. Somna lairingai makhoigi yum mathak aduda kanagumba mana satpugum tawrakli. Ahanbadadi tapna sum chalambani makhoi su hawdongna satpa oirangani khalli. Adubu tariba makholdo sum kan silakpugum tawrakpaduda YAIFAREMBAna ay hawdong he chu YAIFAREMBAna sumna lawrakpada salam libadu tumin amuk laiki. Makhoi su sak tokladuna YAIFAREMBAna machanidu pusanduna tumba sangki. YAIPUBI madi lukhak namsin manungaiti haidana maninglomda kon phengba thoglakli. YAIPUBI kon phengna masada kanagumba ma laibagum phaurakpaduda madi YAIFAREMBA oiraboi khanduna. Makhoi mapa kana su khumlaktrabaduda YAIPUBI oye nakal fat laiduna yengi. Akoibadu pungmamduna lai kana su laibadi udi. Adubu mana sum yenglakpada makhoing kholmatola somda
miyoibagi saban manba ama leptuna lairibadu ubada YAIPUBI mamang thakta thokiba mayamdo ningsinglaklaraduna tauriba thabaksing fat loisinduna imung tamna khongthang yangna thangduna sangki matamna sum hawkhibana nongmanini suwa sum hawki adubu YAIPUBI hoigi ingkhol sagoining masida karino khangdaba amadi laire haibasisu YAIPUBI madi singnasai adubu macha mapuroiba singdi karisu khangdaba magum hanagi matawgum madumak lairi YAIPUBI mahak khakna thengnabagum tawi nongmagi numitsu YAIPUBI yumduda matomta laiba kani mapuroibana thabak satkringai macha ani na laikai angang singa sanaba satkringai nomit masu mayum sanglamdai nomit laido khongthang yangna thangduna YAIPUBI hoiromda lagli nomit laina kanamta laibadi odesa kadai chanakraba jatno aina lagliba sibu aremba tadana amuk nomit lai mana si khanduna laiduna yengduna lairingai YAIPUBI imung lomdagi thoglakli YAIPUBI na haima ita nomit lai la ira nomit laina hoi la ineta YAIPUBI na la adi kaurakpa yadro ita tumina sumlepa lairidubu karigino nomit laina aidi noi kanamta laiba udaba sida kanam laitabra khallure YAIPUBI na o moi mapabudi thabak sakhiye angang khaina sanaba sakhiye lao ka khalo phamsi lao ani do mangol da famduna wari sari nomit laina YAIPUBI da yamna nungsiba saduna YAIPUBI a nangbu kemta tadrabro YAIPUBI na karibu no ita nomit lai nangna haidubo nomit laina nang sidiba thabak phabini aidi haidana nong hek ngan badagi nomit amataba si fauba thabak ta tawraga laidana nangi nipana kari tawri kaise yeng sendrabaneba YAIPUBI na kaino nangna haidubo nomit lai ai wakhal taba ngamdre nomit laina taroi nangdi taroye YAIPUBI na adu wakhal tana ba hayo mana kaidawe haido nomit laina nang nadi masidai sida napuroibani sadana ayo nganta hogattana sak ising honariba magi thabak chatnabani haidana aduga somnana nangi nipasina nupiga irang tawba salisidi nangdi khangba nateba YAIPUBI na manabo numit laina manabu natibi ama laikai pumnamak wa launaraba si phauba nangdi khanglamdene pangsu pangman kre YAIPUBI na kari haina laurino aidi tadena numit laina ta yai pharembaga asi makharumgi tamubiga nungsi irang tawnare haidana wa laurise nangdi tadriba chak oire nang soibi ama pangmallaba haidoni laikai miyamna wa laukhai ngangnaraba sibu khangdi YAIPUBI gi wakhalda makhoi mapanabu adumna tawramgadrani machil thoknadi hairuba natti numit lai hairiba nipi se kanano haiba YAIPUBI yamna munna khangi laikai sida laisabi oirabasu machin thibada migi imung thugaibada hainaribani aduna mahak numit laina hairiba wadu thajabadi thajaramdi adubu tati sairubadi yaba nattabana asumna kumlakli YAIPUBI na yam phare sigi wasi nangna haibirakpa ita ai makhoi mapaga wari sanaragi numit laina wari sabana tibema khanatu macha lairaba mana sumna tawba yabro aidi haibiri siniko phare adudi ai amuk salagi wakhal khallu ko no pinang wakhal khalu haisini sumna yum kaina buwa kayama hairam dun numit lai thonga lumda thoki YAIPUBI masu numit lai na hairam liba wado karisu hena khanjilluda numit ta khibana hanba tare khanduna imung da thabak loisinaba prap changki numit lai satpa saduna thonga lumda thokraba su satpa natti masi yamadagi fat thoglaktuna YAIPUBI hoigi yum lomda mamito khana yengduna makhwangda yebliba thang macha ma puthoraktuna satpham tharaktuna thang masaduna fat laiba khara tawthoktuna khoiruna saba mitamama lang ahing mani yesanba akanba laisol tinchon yauraba mitamama fat hadaduna laipak to sat pomjinki madudagi amuk thuna hawalaktuna satlagi haidana mamai fat lai thorai
Mana laythorakpada yaifaremana magi maningduda leplambadu ubada makuta pairiba thangdo matunglomda fat yepchankiduna kaisu tawdaba saduna numit laina ta yaifaremba yaifarembana numit laina tra numit laina mane yaifarembana nangdi sida kaidoramiba yaifarembagi wahangduda numit laimana tawribasingse khangkraba jala haiduna singnajai huranba thabak ama tawruba kaubarina masado ipa pakatkre numit laina kaisu tawdeda ita yaipubido udaba kuirena sumlaklambani aduda thoklakpada aigi sana khudopta tathokraba adu thirambani yaifarembana phanglabro numit laina phangle tu si haidana makhutnena ikhui ba khunamga ikai badu uchalli numit laina adudi ta yaifaremba ai setlage si hairamduna numit lai hathu makhongdo yangna thangduna chakki numit laigi mataw aduni ngasai lairamliba phibamduni yaifaremba karino khanduna masadu isingdi singnai adubu mabuk phaba migi haungnabi fana khandoptuna mayum tamna sangki numidangi matamni yaipubi masado ngasidi nan khaiga manadaba ama masado itan tanba iwawaba ama fawi adubu ngasai numit laina hairamba wahai singduda mahak to minna laibadi ngamda mapuroibada onsinduna wa hairakli adubu mahak numit laina hairamba wadudi haidi asingma mi oibagi haungnabi nakoina na hairakli yaipubina makhoi mapa aiwa mata hangjagi sengnadi khumbiu ko yaifarembana kaiwano ne ayu nangonda ngasi phauba walotpa yaukhrabane yaipubina yaude adubu haiba ngasi su sengna khumbiyoba yaifarembana hoini he khumge kariwano khairone yaipubina aina makhoi mapagi seba tawbase naning thungdrab yaifarembana karino nangna hairibadubo yaipubina aina haidi aina makhoi mapagi seba tawbasida kari asoiba makhoi mapagi pendaba makhoi mapana pamdaba aina kari soiba tawkhiba yaurabage hangjabanida yaifarembana aibu ngasi phau manungda nangna tawba sebada peli pende nangna tawrido adu soide dana haikhibrane yaipubina haide adu haidabadunani aina hanglise aina tawba sebada peli pende haidrise seba pena tawbinaba atopa lamlanbi kanama lairabra haidana khalliba yaifarembana taningdeko adugumba tukachaba wakhaldo aingonda amuk hanna hairakanuko yaipubina saubikinu aigi ipuroibase ai tangi oiningbagi adu haisabani adumna sagatpikinuwo sumbasisu khara yaudradi karamna aina nangbu nungsi haibase khangani khambanba yaudaba nungsibabu nungsibrane yaipubigi waduda yaifarema masu saugatlambado phathaduna nokmi yaifarembana aigi sagi mama aigina thawai nangna mai sauna leiringai aina kanabu amuk yengmugadoribana agaubiya matungdi adumna hayanuko aigidi nang khaktani sidri phauba nangi oina dum leiragadabani aisi nangsu aigi oina adumak lengdana leibiyoko moi anina sumna wari saduna leiringai makhoi ani tum libadugi mapa sakchana kariguma yamna kanna tarakpagum makhol tarakli makhoi ani makhang pre khangna masado fatchong khalli yaifaremba fuk haugattuna mabada thoke tawi adubu yaipubina khamduna thokandi ngaihakti isik sikna lairuraga karomdagino khangauda makhoi mamang thongdo fakairagi matagum safukana thilakli adumna tawrakpaduda yaifaremana ai kanano mana dumna laurakpaduda tumina ngaihakti laiki adubu kuide amuk mamang thongdo safukana thilakli handakti mamangi thong thinba khaknattana makhoigi yum mathakdudasu mi ama satpagum tawrakli tumna tawrakpaduda anido fat yengnai makhoi anina wa mata ngangnada macha anido bu sena konsenbi makhoi nina sum lairingai makhoi na tumliba faklangduda khoro kholaktuna
ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ 이와 와이 이속 속ꯊꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯍꯧꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯅ ꯆꯥꯊꯣꯏꯕ ꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯔꯣ ꯏꯇꯥ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯅ ꯅꯇꯥ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ 이와 와이 이속 속ꯊꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕ ꯑꯇꯩꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯕꯗꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯈꯔ ꯅꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯅꯪ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯒꯦꯔꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯒꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯍꯣ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ ꯇꯥ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯦ ꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯪꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏꯅꯦ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯐꯝꯃꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯅꯥꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯁꯪꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯦ ꯇꯥꯗꯁꯦ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯑꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯩꯕꯅꯅꯤꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤꯔꯛꯇꯪ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯗ ꯄꯣꯛꯏ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯥꯟ ꯄꯨꯡꯐꯝꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯛꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯛꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯝꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁ ꯀꯩꯁꯗ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯅ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯈꯨꯃꯟ
따로비나 야이뿌비로 온산두나 이베야마 낭디 낭뽁뽁이 뿡팜디 강브라 야이뿌비나 눈밑 용범아 통니 하이바니 이마마이비 따로비나 파레야도 오이라디 ngasi leibak pokpon numit ni tasutat ni nasadagi patabak haidokpagidi sakjare numit si ngasi amuk koram laganya ayeng matang sago sen siga koram si haibabuwa nakoy na kari kalliba yai parembana ima maibina pani haibado hekta tausi ay koygidi iyadi yaida ima tarubina ado di poklam kara langsira yai parembana hoy anima kari langjaugya si haidana lai koiram naba polam kara langduna yaipubigi pamangadu lai koiram naba horakli tarubi mana tauri base atai kari sunati na numit laida tahon kiba mi poloi bagi ut sai kiba dunabu mayai samanduna ngarang numit laida tahon kiba koirogi mitam pum kiba duda amuk hena mayai hapchinduna yaipubigi pokpo numit hapum namak hanglabanina 야이뿌비부 다붐 아마득이 헤네 힝한다나 마사세 농마농목이 숨숨 손타락나바 더욱 신비람이 라이 거이람나 나랑 농틸 누밋 라이마 거이 아니나 사기바 와리도 닝생라이 따로비나 시기 미땀 시부 핵 폼라바 농핵 안바가 마마사도 허것바 남로로이다바니 아두나 색신나 떠오가다바니 타박세 까리군바 마시 소이라바 nangsu aisu apaba oiroi numit laina pani ise aisu idanaba tausagi ado ise yaipubi se sidi sini ko tarubina sida soidanaba taw aduga hayeng ayuk nganta moida chalu aduga nangna khangdaba saduna aibu kauro haidana tharau adubu hek namlaba ibanigi ningjaba soidana thonglani aigena yaipubi hatpa nangina nupa phangba asidi soidra si haidana anidu pena nokse wakhalda nokpada taibangsidasu mai thongdo nokmi tawrakli adubu yam haina singna nokmi ba mai thongdo lochanki lai khoiramba loirakpada tarubina makutta seng khara paiduna masil mayada pushanduna laishol khara sonduna yaipubida saw nungsit kumnabani haidana pijarami loirabada yai pare mamana ngamjaba sel kharat katladuna amaibi tarubi chatlagi haiduna thoglai numit laimasu nasaidigi mayumda handri punna thongminarasi haiduna anidu thongminarakli adu matai manau anidu di fattaba wakhal karisu khanjanda moigi fanaba tawbiribani khanduna lairami numit lai amadi tarubi yaipubi hoigi thongal hek lan khibaga numit laina isya mabu lusinbada kayam kuina no sangkidoisya tarubi nukmi aina tabum ama sangadra kanbani adubu sayol amada lusinba yaragani hausik aina pijaram liba seng maru karado achamba seng nati seng duna magi haksang manung hek yaubaga magi thawai mirel ahum mamadi mapal thokrabani ne hey thawai mirel ahum maduna kaubada magi lemahoriba thawai mirel singdo haksangdu de laiba ngamda masadum thawai thakradawni nangbo adaidi nangsu nang ngamjaba upai tawdana nangi apama fangnaba hotnahauba yarani aigi apama su panglani adugane nangi nipa panglaba matung aigi matik saba awamaldi kaukinuko nang numit laina kaujaroi ise nanaugi ningbasida thongallu isegi sanagi lik santaret ki amanya nanauna pibi darabani tarubi madi santaret ki lik kaina hairak paduda masado kainom tawkri yaipubi mabu hataba yadredra amukkena khankri matam ma sukhaba ngamda sum hauki yaipubi madi manglan su taibangsu laikhidraba mama madi mani maku makoina mabu kauduna talairi masasu nongmagi sum sonsilagli numidangi matam mamani macha mapuroy bapum namak tumnakraba matung yaipubi madi masangam dabana tumba yaramti mana tumba yada lairingai mapala somdagi laikhidrabi manemgi konjelda sanana ibe ma yaipubi nangbu tabro imana kauri basya
Ima saksu yam lami, ingsu yam na ingle. Ima uibe ama la o toglak lo. Ima na kauri seta bro. Nung siba kontok ta kauramba konjel do. Akiba tabo da hainadaba konjel da. Toglo, mapal da toglo. Karigino nang natana tasinadriba. Toglo. Tariba konjel do da yaipubi masado kiba di pawi. Adubu ling ba di ngamda wana layri. Pamungda. Nung daki na layri ngay. Faklang do da amog goro koto na. Mama tambalgi konjel da ngang do na. Hagalo. Mapalda toglaklo, chachilao. Ay koiga loy na duna asiba nang nakarigino. Taibang miyoy ba singi marakta layba pamliba. Lao chachi. Hagalo, toglaklo. Yaipubi taba haibang amdre. Araiba tauna komjen duna. Ima haidana kanna amuktang lauram duna. Wakal mangkri. Yaipubi na kanna laurak pa duda. Yai farema tumlambadagi fug hagat duna. Yaipubi gi manakta sang silak duna. Tabro, yai, tabro nanggu yaipubi, tabro. Yai parema yaipubi gi masanom duna kauri. Tamalak trabaduda, yai parema pakat pahin bana. Kana suhan na yang ngamda, amai bi tarubi gi manaktam na ahing sida silagi. Yai parema mana mamang tongdo, sabak pang na hangtok lambana. Nasay makay yaipubi puna ba hot na ramliba tawai singdo, bai silak duna. Yaipubi na tumliba kado tam na changlagli. Yaipubi gi thawai do puna ba kan honaragli. Adobo yaipubi gi haksang di kangkhal manung da laikhiba na maram oiraga pak hek sokpa di ngamlamti. Thawai singduna ngarang ngangduna pai duna lairingai. Amai bi tarubi amadi yai paremba makoy anisu yaukselagli. Yai parema madi thawai singduna tauriba do ubanati. Tarubi madi madu ubada harauba na masado matung marang hauba haibado hek oiri. Hudak duda layama koiramsi haidana yai parema koi sen duna honasay. Lai do kuramba hauraduna yai pubi lema uriba haksangda yahauriba tawai mirial singdo kautok na bakan na honari. Mana sumna taurakpada yai pubi madi masado lengba sungamda lauba sungamda. Mapi oro tana humang na pungsot pa makay mapuro iba da yang seragli. Adobo yai parema mana di ubi kidri. Tawai ga haksang ga kainaramday mitkuptuda. Yai pubi masado yam na waba haiba do oirami. Tarobi lairol akan ba masyondo na yai pubi gi tawai do kudak sida hingtat hekta talami. Yai parema madi kang banati. Tarubi na tauriba pumnamak moigi panabani kanduna laisari. Tarubi yai parema da onsanduna. Ibonga, sidi ay nakanbang amloy daw rin Magi masadi yauriba patraba laigi nung asina namkiba na hankre. Kamain taw ni sidiya. Yai parema na imamay biya ay loy na bigipon sidi kanbiyo ay imagi awaman matiksa na katsari. Tarubi na silgi na tinibonga. Sidi ay nakan mangamloy daw rin. Magi tawai si mapal toki ba na hankay. Nang imabu waraw ganuko. Nang imabu kaubalak libato. Matam kajik tiyengkay. Si hayda na tarubi nungay tabasado nalay. Yai parema madi magi nupilay tiretabada. Masapum ba mitamgum machi amat taleng na nalay kay. Tarubi mapukning dadi. Kangra nangum bikari sulay tabi amana. Aigi imabu wakal suweribi ohenbagi mahini nang ngasi nachana wakay narido. Hawag sikti ahingi matam oiba na yai pubigi masado mataw mga pangtok biba yada ba na noong ngan ba ngay do na yai pubigi mataw mga pangtok pirami. Loira ba da laikay miyang pumba magi mayumdahan dyan na kido na alamal karakak ngay hawri. Alnupa man yai parema do onsin do na. Ibongo yai paremba kay suhe na kanjil uranuda. Magi matam yaurak pa na tsatkibani. Ay ko'y pum na mag-asiba hayba magi laman tondo na layri bani. Satkiba mana satkrabasu layhauri ba no yai ko'y amadi na chasingi kando na pentong nihing bahay duni. Yai paremba na. Hoy kura. Namilay madi matul tokli.
iruzaninbaga tongra tiekbaga chap manari. Laikai alsingdu numidang leknaba naha kharada sinaramduna mayum-mayumda hanaki. Maumi ay salabi nupi kharasu lehauri. Marektuda numit laymasu yauri. Laysabi ni hallo nangdi lekpa nungayti haybaga tada. Yani haydana layri. Numit laymagi wakalda hausit halliba haybabu. Nasigi ahingsida yai parema mabu namduna paraga laysingi sini hallibu. Numidangi matangni. Somda suamaibi tarubi magi ningba tungle kanduna nungaiba mangla namada tumduna layrami. Nasigi numisida asumna thoklo tambana. Naan makhaidi mimanadrabi mamabu makong hek punchanduna tumanbani. Adubo ngasidi tarubi nungaiba mangla namada lukhibana mamabu punchinba kauraga tumthakirami. Tarubi na nungai na tumningai mama kitoki makhuda thanga mapaiduna machagi manaktam na sangsilaktuna pairiba thangduna machagi mabukta safuka na tinjinki. Adum na taurakpada tarubi mikap thoglakduna mamit khangpang thorai. Mamagi maithongda nokmi tauduna tarubigi masada thangna thinbada kapthorglibe kingsingduna mamagi mamaiduda pungtai taiduna lairibada ubada tarubi machilda yamna wana. Ima hasi haidana tarubi madi aroibi oikre. Ketoki madi machani haiba khandraba mama oibana machani ima haidana kauram libadu tabada sauna amukka thangdu satoktuna hanjin tinjalai. Machilda soli. Siro nangda siro phattabi nangan natra nahan makai aibu punchanduna thamlibado. Siro nangda siro pele nangna sibasi uraga pele. Si haidana ketoki thawai tana noktuna mapalomda thokiduna mafam khangduna satki. Somdana kamdauri nupa na khara lekpa laklibadudi mapauda tumge yani eduna tumnakri. Imungdana nupi makhoi taruk lekli. Yai phare mamasu imungduda machani bu konduna masa singbu tumba sumbiri. Madi tumba yada tuminna wakhallamada tauduna lairi. Yai phare magi wakhalda. Yai aigi thawai makni khanjabi. Nahapu aina matam chana kanba ngamhodreko. Nang aibu waroganu ko yai. Adubu nangna ipamda piramliba. Nangi nungsi kudolsimadi. Aina nangbu tamoisena nungsi haibasi uttuna. Mama yaudrabasu awat pa amata laytana. Mamittagi mapitahanda. Mama laytabagi awaba kanganda. Tamlakke ko yai. Nang layram lena nungay na layo ko. Si kanduna yai paremba masa singbu takini kanduna hipna kaptuna lay. Somdana mayam marakka hiplamba numitlay. Mayam tumna kri hek khangbaga tapna hogattuna huran biyamagum yai paremana tumliba kadomna sanglay. Manadomna sangkibado moige yarek minariba laikai sigi machil chakpi tamuna uhauraduna tamit mamit khara suglap tauna tapna hogattuna numitlaygi matung inarai. Numitlay madi kanasu khandre khanduna magi ningba thunglagani khanduna yai paremani hiblibadugi manakta sangsinduna yai paremagi khudang tappai. Yai parema masui khanghaudana adumna taurakpaduda kaplambadagi masadui khangna fatlay thorai. Numitlay oirambaduda numitlay kaidore numitlayna ta yai paremba nangna ita YAIPUBI kainabagi maysa khangbado nachal yengduna layba ngamjadi. Aduna itagi mahut nachanna sinjagi. Icha anigi mama oibagi ayabadu nachalda pibiyo. Yai paremana karino numitlay nangna haibadubo nangbu ngaurabro. Numitlayna ngaure ay ta yai paremabo nungsibana ay ngaure. Matam kuirabani ay na ta yai paremamo nungsijarakpa. Yabidaba tawgunu ta yai paremba. Nupi amana nupi yama oibagi ikaiba pumba thadoktuna nupa amada nungsi hairakpa haibasa nipadobu nupiduna kayam nungsiramgani khanbiyo. Ta yai parembasu. Yai parembana nati numitlay nangi wakhaldu yamna lali. Adumna khadgana aina nangbu ichallamadagi hena wakhallamata khandi. Nangna haibadu ay yaba ngamloy. Aigi thamoisida aiga yai nattana atopa kanamugi mami taba yaroi. Ngasi oiri
matungdadi adu mawado amuk anna aigi phamda haigan numit laina phare aina asuk phajana haijaba sida nangna yadrabanina aisu aina angamba tawba taredana si haidana numit lai masadi illiba furito fach hegaiduna yai phare magi makutto sina paisinduna koirao hekta lawi numit laina kana laige aibu amukta kanbiyo kana laige aibu amukta kanbiyo ikange kangaudana tawrakliba numit laigi matawduda yai phare mamadi wa fawa ngangba thoktraduna makutto nan thoknaba kannamo adubu numit laina makut ani sangnuna kanna phajin kibana nan thokpadi ngamlamdi numit laina domna lawrakpaduda tumduna lairami nupi nupa mayamnu pulak tariba khonjela domda sensila I sagalakliba nipa singdudi yai phare mabu funaba songsinnarai adubu ngasai numit laigi matung inarakibi tamuna mayamdugi mamangda lepchanduna ngaiko mayam amukta ngaibiko ai numit laida wahang kharatang hangjage si haiduna numit laida onsilai tamuna numit lai karino tawribasa numit lai kapsinaduna inama aidi sumtum lambadagi ising khaurang la haidana haugatuna sakhum tamna changjarubani aduda aina thoglakpada ta yai phare maga thengnadana ta yai phare mana aibu magi kada amukta lau magi macha nupi se macha sagale haidana kaurakpani aidi angang macha ngamdre haibaduda icham chamna sanglubani aina sanglubadadi angang di kaishu tawdana tomduna lairam madudagi ai thoglake tawbada ta yai phare mana aigi khudang phaduna aibu mana si haidana wa makatara hik singduna maung mana kapli tamu yai faremba mu onsanduna yai faremba numit laina hairi se sumra yai faremba itaima nanauksin haisagi ai numit laibu ai kada kausin thi basulaiti ai na magi khudang phaki basulaiti mana ai kada sangsilaklaga ai khudang paiduna ai sani sige mama uibagi ayaba bibi hairabani aina yadabadagi mayam tanaba mana laukibani yai pharemagi waduda mayamdu yai pharemana nipa oibana aikhoi khunagi haungnabi nupina lalabasu nupana saisaba nipana lalabasu nipana dum saisaba do tawduna yai pharema phuba horakli adubu hawbadagi loiba fawba yai pharemaga numit laigana wari saba tahawba tamudu mayamdu amuk phuriba do lepu haidana numit laida onsenduna amuna aikhoi tumpham manakta leiba isingdo thaktredana nangna sakhumda sangdana thauri dudi karigino numit lai tamugi wahangduda kumpham khangdri adubu mana ngamnaba kumai aidi adu kauthu ure magi waduda tamu khon kanna he chinthibia nangna aikhoi miyam tumlambadagi hawgatuna chatkhraga yai pharemagi kada sangkhibado ai uhoramai khanbra nangna yai pharemada haikhiba wahai khudimak ai taramloi khanbro nangi nachindu utwai tawraga nayu haibra hawji aina nachindu mai thadringai asengba singdo loina hayu sasat hayu tamuna asengba pumnama haidorakpaduda numit lai khumba ngamda mamai mamit ngangsangang tumina mamai lukthaduna leptuna lai tamuna numit laigi mamai do khupakna thaduna aduk sakhattaba namanabigi nipa sida madusu nangna nahan makai na yum panduna lairi sidi migi yumban thugaina ba oira thui tuka chaina hebe ma nasadu lai sabini ne adu yamna ikaiba khangna hingadabagi sarukna napun sidum sijum sijako nupi yam oiraga adu ijat laitana hingidubu ikai jadro nasana nasabu mamal lai hanjadrabiya singi marakta nangsu amani haibadanya hainman thokloi hayu nangna hojik tawkiba pumba miyam mangda wariliyo yamna thuna saseliyo si haidana tamuna numit laigi makajai kupang amuk thajelli numit lai tamuna pumna makhanglam labanina laiduna senba yararoi khanduna mana tawkiba pumna makhaiduk lamduna imungdudagi senthokiduna mayum tamna selaktuna mangol dhari duda git phamthaduna thamoi pena kapli wakhaldana asuk thamoi khaiba punsida asomne ikaiba nanglakani haibadi thajarudi adubu ngasidi nagle aibu miyama mangda aigi maisi uttuna chatpangam khigadro aina tawban aina phangba haibaduni nupi yama oiraga minungsi khangdudabi isagi oisabada thibi aidi hinglubagi kanadre si khanduna numit lai maning lomda laktuna masamaki ingkol maningda hauba nobab achaubadugi pambi mathakta thauri yanuna sijaki shomdana tarubi masu laikai miyam sangduna mathau mangam pangthok piki
Mama ketuki masu masabu halamduna thokibadagi amuk hana hanjilakidri. Sorok tabi angaubi haibado tasengna oiduna laiki. Sini migi fattanaba taurabadi poloida nungaiba karisu oidi haibaduni. Arubi mana yaipubi bu halamdraba nungaibagi ipagda tauramdraba. Mama bu makong pulamduna hausiksu hinkigani. Yaipubi madi marausu laitana amaibi amagi masu oirobana mapunsi kangu takta loikibani. Nomit laimana migi nungai yaifana panba yumbalbu kalak lubadagi masana masagi punsibo manghanjabani. Aduna ahenba pamba migi nungaibu uraga kalakba migi nungsinaba thugaiduna magi oinaba hotnaba haibasi afaba natti. Isani isagi imang thisabani. Punsida nungaina ingna singna hinglaraba araiba kharana pengthokni hingba tamsi. Ahenba pamba haibasi karisu kanaba natti haibasi madi khangminasi. Yai pare mamadi kanada su lan khidabana macha aniga nungaina pan khirami. Amuk hanna su atopa kana amaga punsi lambi satminada macha aniga punsi supa adumak nungaina laiki. Matang asida yaipubi hairiba wari paring asi mapung phana loisinjai. Mayamna wari se tabiraba matungda adongi mot kamenda fongdok piramo. Aroiboy na bikasi NBS na mayamu kurumjari.